nyei sic. Ih hnoi mbuo oix hoqc mangc gaax hnangv haaix nor hingh mba'hnoi nyei sic. Mbuo buatc taux yiem naaiv lungh ndiev maaih cong-mengh hlang nyei mienh oc, ninh mbuo yaac maaih ninh mbuo nyei buonc hnyouv. Cong-mengh aiv nyei mienh yaac maaih ninh mbuo nyei buonc hnyouv. Se gorngv mouz dauh mienh zungv maaih buonc hnyouv nzengc. Gox wuov deix maaih ninh mbuo gox nyei buonc hnyouv, lunx nyei maaih lunx nyei buonc hnyouv. Hnangv naaiv yie zungv gorngv mbuo yietc dauh caux yietc dauh buonc hnyouv nyei jauv maiv fih hnangv. Maaih dauh se buonc hnyouv gauh zoqc deix, maaih dauh buonc hnyouv gauh camv deix. Mv zeiz maaih dauh baav nziex yiem naaiv oc, mbuo maiv maaih buonc hnyouv. Maaih dauh mv buonc hnyouv naaiv seix zaangc nyei fai? Haaix dauh maiv buonc hnyouv naaiv seix zaangc nyei jauv tov sung buoz mangc gaax. Mv maaih yietc dauh gorngv buonc hnyouv oc, weic zuqc mv maaih yietc jienv buonc hnyouv. Yie se gorngv yie yaac fih hnangv nyei, caux jienv ninh mbuo fih hnangv. Hnangv naaiv yiem 27 yiemc Ging-Sou ninh gorngv, mbuo juangc jienv mangc wuov Ging-Sou oc. Meih mbuo haaix dauh laaix buonc hnyouv haih borqv duqv maengc ndaauv deix? Hnangv naaiv buonc hnyouv nyei sic se maiv tengx mbuo. Se gorngv mbuo buonc hnyouv seix zaangc nyei jauv, buonc hnyouv nyei sic, mbuo dorh daaih buonc hnyouv haih tengx mbuo borqv duqv maengc ndaauv deix nor, mbuo gunv buonc hnyouv duqv nyei. Tin-Hungh maiv haih mbuo. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh hiuv duqv gorngv mbuo buonc hnyouv naaic mv zeiz tengx mbuo borqv duqv maengc ndaauv. Mbuo buonc hnyouv naaic zoux bun mbuo hoic zuqc mbuo ganh hnangv. Mbuo nor, baamh mienh, mbuo mienh naaiv maaih mbuo nyungc buonc hnyouv. Mbuo buonc hnyouv ih zanc nyei ziangh hoc, buonc hnyouv jiex daaih nyei ziangh hoc, jiex daaih nyei sic, yaac aengx buonc hnyouv dongh maiv gaengh taux nyei sic, maiv gaengh cuotv nyei sic, dongh nqa'haav laai nyei sic wuov. Mbuo maaih buo kang buonc hnyouv. Mbuo buonc hnyouv ih zanc nyei ziangh hoc, nzauh heix mbuo nyei ga'sie mbuoqc maux, nzauh zoux bun mbuo mba'nziu mun, zoux bun mbuo hnyouv maiv kuh yiem. Weic haaix diuc Tin-Hungh maiv bun mbuo nzauh njang hnoi nyei sic? Buonc hnyouv njang hnoi nyei sic se hoic mbuo ganh, hoic zuqc mbuo, zoux bun mbuo kouv, hoic zuqc mbuo nyei maengc. Hnangv naaiv mbuo gorngv buonc hnyouv daaih nor, mbuo guangc ziex nyungc ziangh hoc, horpc zuqc longc ziangh hoc daaih zoux maaih lamh longc nyei gong, maaih lamh longc nyei sic. Mv baac mbuo dorh naaic deix buonc hnyouv nyei jauv daaih buonc jienv mbuo nyei hnyouv, ziouc jienv ndau ndau buonc hnyouv hnangv, zoux mv caa nyungc, guangc ziangh hoc. Yiem E^fe^so Sou da'hmz zaang 16 yiemc wuov, Ging-Sou gorngv hoc mbuo maiv dungx guangc ziangh hoc, oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc, weic zuqc ih zanc nyei ziangh hoc, janx nyei lungh ndiev se orv haic. Mbuo zuqc hnangv cong-mengh mienh nor guai nyei longc duqv horpc ziangh hoc, maiv dungx dorh naaic deix ziangh hoc daaih buonc hnyouv, guangc nyei ziangh hoc oc. Hnangv naaiv mbuo hiuv duqv gorngv buonc hnyouv nyei sic, njang hnoi nyei sic, mbuo maiv hiuv duqv njang hnoi maaih haaix nyungc sic cuotv. Njang hnoi nyei sic se Tin-Hungh nyei sic hnangv. Tin-Hungh heuc mbuo maiv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Njang hnoi nyei sic maiv zeiz mbuo nyei. Mv baac mbuo laanh laanh mienh, mbuo maiv kangv guangc buonc hnyouv nyei sic. Mbuo zorqv naaic deix buonc hnyouv nyei sic daaih hlorv jienv, daaih an jienv mbuo nyei hnyouv, an jienv mbuo nyei m'nqorngv famv nor daaih nzauh, zoux bun mbuo bueix maiv njormh, nyanc maiv kuv. Mbuo hiuv buonc hnyouv daaih nor, mbuo hiuv duqv gorngv lungh muonz zanc mbuo bueix duqv njormh nyei fai? Lungh muonz hitv jienv m'zing daaih, hnyouv maiv njormh oc. Ziangh muonz nyei hnamv, hnamv taux lungh njang. Se gorngv zoux taux yietc muonz i muonz maiv njormh gaux nor, jiez sin daaih buonc m'zing zungv ndortv ndo nzengc. Naaic hiuv duqv gorngv buonc hnyouv nyei sic hoic zuqc mbuo oc, zoux bun mbuo kouv, maiv duqv njormh gaux, zoux bun mbuo nyanc hnaangx yaac nyanc maiv kuv, zoux bun mbuo nzauh nzauh jienv mingh, buonc hnyouv camv jienv mingh nor, hoic zuqc mbuo nyei sin zaangc naaiv, jaic jienv njiec, jaic jienv mingh, zoux bun mbuo sin zaangc mau, liuz ziouc lauh daaih haih benx baengc, yaac go siepv, zoux bun mbuo jamv mbuo nyei hnyangx-jeiv hnangv nyungc. Hnangv Ging-Sou gorngv, meih mbuo haaix dauh laaix buonc hnyouv nyei sic haih borqv duqv maengc ndaauv deix. Naaiv maiv tengx mbuo duqv ndaauv. Daaux nzuonx ninh jamv mbuo nyei hnyangx-jeiv hnangv nyungc hnangv. Se gorngv mbuo buatc taux mienh oc, se gorngv mienh, yietc laanh mienh ninh juangc wuov yietc hnyangx nyei hnyangx-daauh hnyangx-jeiv fih hnangv. Se gorngv wuov laanh ninh nzauh nyei mienh fai ninh maaih buonc hnyouv camv nyei mienh nor, mbuo mangc ninh nyei hnyangx-daauh, i dauh hnyangx-jeiv fih dongh, mv baac maaih dauh ninh hnoi-hnoi njien-youh njien-youh. Dongh wuov ninh njien-youh wuov dauh nor, ninh nyei hnyangx-jeiv naaic fih baengc caux nzauh wuov dauh nyei, mv baac mbuo mangc ninh mbuo hnyangx-daauh gauh lunx. Weic zuqc ninh mbuo nzauh camv daaih nor, zoux bun ninh mbuo gox siepv, zoux bun ninh mbuo mienh yaac jaic jienv njiec, zoux bun ninh mbuo za'naaic maiv maaih dongh wuov hnyouv njien-youh wuov norm fangx hinc cuotv. Hnoi-hnoi zueiz jienv ndau naaic hnyouv hmien nor nzauh nzauh maiv yiem. Hnangv naaiv mbuo buatc taux gorngv heuc Tin-Hungh maiv bun mbuo nzauh njang hnoi nyei sic se weic zuqc njang hnoi nyei sic mbuo dorh daaih nzauh haih hoic zuqc mbuo. Nzauh buonc hnyouv jiex daaih nyei sic se maiv lamh longc fai cuotv daaih nyei sic aqv. Jiex daaih sic zungv cuotv lauh duqv ziex ziepc hnyangx, mv baac mbuo corc dorh wuov deix sic daaih hnoi-hnoi zanc jienv mbuo nyei hnyouv nor nzauh, zanc jienv mbuo nyei hnyouv, buonc jienv mbuo nyei hnyouv nor daaih hnamv daaih corng. Horpc zuqc ih hnoi horpc zuqc njien-youh aqv. Mbuo nzauh jiex daaih nyei sic naaic maiv haih tengx duqv mbuo, maiv lamh longc tengx duqv mbuo haaix nyungc. sic zungv cuotv mi'aqv, zungv jiex mi'aqv. Mbuo aengx mingh nzauh naaic, mbuo mingh, mbuo aengx nzauh naaic, mbuo maiv haih aengx gorngv mingh tiuv wuov deix sic daaih haih duqv daaih hnangv, mbuo gaengh cuotv nor, mbuo maiv haih daaux nzuonx mingh aengx zorc duqv ninh longx. Benx hnangv se gorngv yietc dauh mienh ninh zungv daic nyei oc, mbuo maiv haih aengx mingh gorngv mingh nzauh ninh, mbuo aengx mingh haih heuc ninh naaic daaih. Ninh zungv daic, mbuo mingh nzauh naaic, nzauh ninh yaac maiv haih tengx duqv mbuo. Hnangv naaic sic jiex mbuo maiv dungx aengx mingh dorh daaih an jienv mbuo nyei hnyouv, hnyouv mbuo. Mbuo nzauh njang hnoi nyei sic, nzauh jiex daaih nyei sic zoux bun mbuo ndortv ih hnoi nyei njien-youh. Ih hnoi mbuo horpc zuqc njien-youh aqv, mv baac mbuo aengx zorqv jiex daaih nyei sic daaih hnamv liuz zoux bun mbuo hnyouv maiv maaih baengh orn, hnyouv maiv hemx maiv kuh yiem. Liuz ziouc naaic aengx nzauh. Ih hnoi horpc zuqc njien-youh mv baac aengx dorh sic daaih hnamv, dorh jiex daaih nyei sic, cuotv daaih nyei sic, jiex daaih nyei hnamv ziouc zoux bun mbuo hoic jienv mbuo ganh nzauh, zoux bun mbuo ndortv sienx fim. Nzauh kuonx hnyouv jiex daaih nyei sic zoux bun mbuo ndortv sienx fim, zoux bun mbuo ndortv mbuo nyei hnyouv, hnyouv qaqv, ndortv mbuo sienx fim leih Ziouv go. Se gorngv mbuo yietc dauh mienh, mbuo nzauh daaih sic kuonx jienv hnyouv daaih nor, mbuo zanc naaic maiv qangx doqc Ging-Sou, maiv qangx daux gaux, zoux haaix nyungc yietc hnyouv maiv hemx, maiv hnyouv qaqv. Liuz mbuo nyei sienx fim mau jienv njiec, hnyouv namx jienv njiec, leih go Ziouv jienv mingh. Hnangv naaic ziouc bun mbuo nyei, bun zoux bun ndortv jienv njiec. Hnangv naaiv zoux hoic mbuo ziex nyungc nyei oc, mbuo buatc taux gorngv kuonx hnyouv nyei jauv haih hoic zuqc mbuo nyei sin, hoic zuqc mbuo nyei lingh wuonh, hoic zuqc mbuo nyei sienx fim, hoic zuqc mbuo, zoux bun mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh, zoux bun mbuo sienx fim nangc. Sienx fim sienx dingc Ziouv hiuv nzengc buonc nzengc mbuo nqa'haav laai nyei sic. Mbuo sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh dongh yietc liuz yiem yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Ninh hiuv ih zanc nyei ziangh hoc, ninh hiuv jiex daaih nyei ziangh hoc, aengx hiuv jiex ninh nqa'haav laai mv gaengh cuotv nyei sic. Ziouv hiuv, Ziouv buatc nzengc mbuo nyei maengc. Mbuo maiv zuqc nzauh taux mbuo nyei maengc. Nzauh heix njang hnoi haaix maaih nyungc sic daaih buangh zuqc yie fai? Nzauh heix naaiv haic wuov, nzauh heix mbuo jangx mingh jangx dorngx ndortv, nzauh heix buangh zuqc haaix nyungc zeqc naanc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc, Ziouv Tin-Hungh buatc nzengc, mbuo ziangh duqv taux haaix, Ziouv Tin-Hungh hiuv nzengc. Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv gorngv ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv ih hnoi mbuo corc ziangh jienv hnangv, aengx ninh nqa'haav hingv mbuo nyei maengc naaiv haaix mbuo mv hiuv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh hiuv nzengc, buatc jienv longx-longx deix-deix nyei. Hnangv naaic mbuo bungx hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh hiuv nzengc nyei sic. Hnangv naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv lungh ndiev, maaih mienh camv gau, sienx nyei mienh yaac maaih, maiv sienx nyei mienh yaac maaih, oix hiuv taux ninh mbuo nqa'haav nyei maengc, ninh mbuo nyei nqa'haav nyei sic. Mingh lorz haaix dauh? Mingh lorz dongh wuov mangc maengc nyei mienh, mingh lorz Janx dongh mangc guoqv nyei Janx. Liuz mingh mangc liuz nzuonx daaih, o, buatc gengh zien nyei nyaam daaih Janx gorngv nyei sic naaic gengh doix nzengc nyei maengc. Jiex daaih wuov yie gengh buangh zuqc hnangv naaic, buatc doix nzengc. Maaih deix yaac hiuv duqv gorngv yiem naaiv mbuo sienx Yesu mienh, mv baac maaih deix sienx mangc guoqv nyei jauv. Maaih deix yaac sienx mingh mangc maengc nyei. Hnangv naaiv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hiuv nzengc buonc nzengc mbuo. Mbuo bungx hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh hnangv. Mbuo maiv horpc zuqc mingh hiuv taux nqa'haav hingv nyei maengc. Nqa'haav hingv mbuo nyei douc maengc naaic Tin-Hungh ganh goux heuc jienv mbuo nor, mbuo mv zuqc mingh taux lorz. Mbuo hiuv liuz naaic, hnangv haaix nor, mbuo nyei maengc nqa'haav hingv naaic mbuo mv horpc zuqc hiuv, mbuo mv horpc zuqc buatc. Se gorngv mbuo buatc liuz nor, mbuo haeqv zuqc mbuo ganh gamh nziex. Zeiz nyei fai? Maaih deix mbuo bun Janx mangc liuz mbuox gorngv, o, meih taux haaix hnyangx haaix hnyangx, meih bun norm domh daic, taux haaix hnyangx meih daic aqv. Za'naaic nzuonx daaih nzauh nzauh nzauh, gengh taux hnoi nzauh daaih taux wuov, za'naaic benx maengc gengh daic nyei. Naaic Janx gorngv haeqv mbuo benx maengc daic hnangv, zeiz gorngv naaic mbuo gengh norm domh heuc mingh naaic mbuo zuqc daic. Hnangv naaiv mbuo buatc taux gorngv haaix nyungc sic naaic mbuo sienx hnangv haaix nor gengh maaih. Maaih deix naaic mbuo ganh gamh nziex daaih haeqv mbuo. Taux wuov hnyangx mbuo gengh gunv norm domh baengc, mbuo gengh nzuonx daaih gamh nziex nzauh gau, kuonx gau hnyouv taux wuov za'gengh naaic benx baengc. O, naaic za'gengh zien aqv. Daaih Janx mangc gorngv mangc buoz fai mangc maengc naaic za'gengh zien haic, mbuo ziouc mingh sienx naaic. Hnangv naaiv mbuo buatc taux gorngv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se dongh hiuv nzengc nyungc-nyungc nyei Ziouv. Ziouv Tin-Hungh dongh mbuo maaih lamh kaux maaih lamh baac nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv dongh beu jienv mbuo hnoi-hnoi norm ziangh hoc nor mbuo naaiv, mbuo mv zuqc nzauh, mv zuqc lorz taux haaix nyungc sic, oix zuqc cuotv haaix nyungc, buangh zuqc haaix nyungc. Mbuo nyei Tin-Hungh hnoi-hnoi beu jienv mbuo naaic, maaih haaix nyungc daaih hoic duqv mbuo, maaih haaix nyungc daaih haeqv duqv mbuo, maaih haaix nyungc haih daaih zorqv duqv mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo Tin-Hungh beu jienv mbuo hnoi-hnoi, maaih haaix nyungc zeqc naanc nor Tin-Hungh tengx mbuo mbenc sung, mbuo mv zuqc nzauh. Hnangv naaiv, maiv dungx kuonx hnyouv. Ging-Sou gorngv meih mbuo haaix dauh laaix kuonx hnyouv nyei sic haih borqv duqv maengc ndaauv deix. Maiv zeiz haih borqv maengc ndaauv, mv baac daaux nzuonx oix mbuo maengc hnangv, jamv mbuo hnyangx-jeiv hnangv. Hnangv naaiv mbuo oix ziangh ndaauv nor maiv dungx kuonx hnyouv hnyangx-jeiv nyei sic. Yie yaac oix ziangh ndaauv nyei. Hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yaac oix ziangh ndaauv nyei. Se gorngv meih mbuo haiz oix ziangh nor, mbuo gunv dorh deix seix zaangc nyei jauv, dorh naaiv baamh gen daaih kuonx hnyouv camv deix. Ging-Sou gorngv meih mbuo kuonx hnyouv camv nor oix zuqc mbuo ganh hnangv, mv zeiz jamv mbuo nyei maengc, jamv mbuo nyei hnyangx-jeiv hnangv, mv zeiz tengx mbuo borqv duqv maengc ndaauv. Hnangv naaiv jiex mingh da'nyeic, za'eix tengx mbuo hingh kuonx hnyouv nyei sic. Mbuo mangc gaax maaih longc haaix nyungc za'eix daaih tengx mbuo haih hingh duqv kuonx hnyouv nyei sic. Mbuo dauh dauh buangh kuonx hnyouv nyei sic nyei. Maaih deix mbuo haih maaih za'eix tengx mbuo hingh jiex, mv baac maaih deix naaic mbuo buangh zuqc naaic za'naaic mv hiuv duqv longc haaix nyungc za'eix tengx mbuo haih hingh duqv kuonx hnyouv nyei sic. Za'naaic nzauh nzauh jienv mingh, gunv nzauh gunv kouv, gunv nzauh gunv camv, gunv nzauh gunv ndo, za'naaic nzauh jienv mingh taux daic zungv maiv haih hingh jiex kuonx hnyouv nyei sic jauv. Za'eix tengx mbuo hingh kuonx hnyouv nyei sic nyei, tengx mbuo yiem Ging-Sou nor mbuo dongh daaux nzuonx gu'nguaaic. Weic naaiv yie gorngv zien mbuox meih mbuo, maiv dungx weic yungz-maengc nyei nyanc hopv kuonx hnyouv, yaac maiv dungx weic sin zaangc nyei lui-houx kuonx hnyouv. Maengc gauh jaaix jiex nyanc hopv maiv zeiz? Sin yaac gauh jaaix jiex lui-houx maiv zeiz? Naaiv oc, Tin-Hungh zeix duqv cuotv naaiv norm lungh ndau, zeix cuotv norm ndau daaih ndongc naaiv norm jangv, zeix duqv cuotv naaiv norm lungh daaih ndongc naaiv norm hlo, ndongc naaiv nyei hlang mbuo zungv mingh maiv dongc. Yaac zeix duqv maaih maanc muotc yietc zungv buangv nzengc naaiv norm lungh ndiev ndau-beih. Mbuo hnamv daaih Tin-Hungh zeix duqv mbuo norm sin daaih, ninh maiv ceix bun mbuo maaih lui-houx daaih buangh mbuo norm sin daaih. Ceix duqv mbuo norm sin daaih, norm hnyouv daaih, ninh maiv ceix duqv maaih nyanc hopv daaih yungz mbuo fai? Mbuo mangc gaax mbuo nyei Tin-Hungh ndongc naaic hlo ndongc naaic henv, ceix duqv maaih maanc muotc buangv nzengc yiem naaiv ndau-beih. Hnangv naaiv mbuo duqv gorngv mbuo yiem naaiv Tin-Hungh ceix bun mbuo maaih sin maaih lui-houx bun mbuo zungv. Maaih dorngx yiem, maaih biauv yiem, maaih dorngx bueix, maaih cie mingh daaih, maaih gong zoux weic, maaih gong daaih zoux weic duqv nyaanh daaih maaiz nyanc maaiz hopv yungz mbuo norm sin. Hnangv naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix oc. Tin-Hungh bun heuc mbuo longc naaiv norm za'eix tengx mbuo haih hingh kuonx hnyouv nyei sic. Tin-Hungh bun mbuo dauh dauh maaih sin yaac maaih lui-houx zuqv jienv. Maiv haaix dauh gorngv ih ndorm daaih naaiv zoux leiz-baaix nyei mienh, mbuo mangc gaax yiem naaiv maaih haaix dauh laengz gaengv nyei maiv lui-houx zuqv. Maaih deix zuqv, mv baac maaih longx haaix mv baac yaac maaih buang duqv orv ninh nyei, buang duqv mbuo norm sin ninh nyei. Tin-Hungh bun mbuo laengz gaengv nyei yiem zuqc nyei. Hnangv naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh haic. Tin-Hungh yaac aengx longc norqc nyei fangx zeiv bun mbuo mangc yiem 26 yiemc. Ninh gorngv, mangc gaax ndaaih ndaangh lungh nyei norqc, ninh mbuo maiv zuangx haaix nyungc yaac maiv siou dapv ndaamc. Mv baac meih mbuo nyei tin-dorngh Diex puix ninh mbuo. Meih mbuo zungv gauh jaaix jiex norqc maiv zeiz? Tin-Hungh heuc mbuo mangc norqc, haih mangc ndaaih ndaangh lungh nyei norqc. Mbuo buatc jiex norqc yiem ndaangh lungh, yiem lomc zaangc nyei norqc, maaih haaix norm norqc dorn naaic, zoqc yietc donx maiv maaih hnaangx, maiv maaih ga'naaiv nyanc, fai zoqc yietc donx mv duqv wuom hopv, fai mbuo buatc norqc naaic zuqc hnyouv sie daic jiex wuov lomc fai norqc dorn faix nyei hnangv. Maiv maaih haaix nyungc Ging-Sou gorngv norqc. Meih mbuo zungv gauh jaaix jiex norqc. Hnangv naaic mbuo buatc taux norqc, Tin-Hungh zungv bueix lungh naaic longx, mv bun maaih yietc norm zuqc sie zuqc norqc daic. Hnangv naaiv mbuo aengx gauh jaaix jiex norqc nor, Tin-Hungh maiv aengx gauh puix longx mbuo fai? Mbuo buatc taux lomc zaangc nyei hieh saeng-kuv, hieh zoih, giepv, maaih sienh zaangc, maaih hieh ngongh, maaih ziex nyungc yiem wuov wuom yiem wuov koiv. Tin-Hungh zeix daaih deix naaic naaic hlo. Ninh mbuo maiv zoux gong, ninh mbuo maiv zuangx yaac maiv siou. Mbuo buatc jiex ninh mbuo zoqc yietc donx maiv maaih gaux nyanc fai? Ninh mbuo zuqc ngorc jaic daic nyei fai? Mbuo longx-longx nyei mangc yiem lomc nyei saeng-kuv naaic, dauh dauh zungv junc nzueic hlo gau, gauh junc gauh nzueic jiex dongh mbuo yungz nyei saeng-kuv. Mv maaih dauh gorngv jaic nyamv nyamv nyei kaa dongh mbuo mv maaih. Mbuo nyei saeng-kuv mbuo dorh daaih yungz, mbuo uix hnoi-hnoi ih hnoi uix buo donx daaih deix naaic zungv jaic kangv yungz. Hnangv naaiv mbuo buatc taux gorngv yiem lomc nyei saeng-kuv, Tin-Hungh puix duqv ndongc naaic longx, mv maaih yietc donx gorngv ninh mbuo mv maaih nyanc, mv maaih hopv. Hnangv naaic Tin-Hungh heuc mbuo mangc taux naaiv norqc, mangc taux naaiv lomc nyei Tin-Hungh zeix daaih nyei mangc. Tin-Hungh zungv puix duqv ndongc naaic nor longx oc. Hnangv naaic nor Tin-Hungh, mbuo Ging-Sou gorngv mbuo naaiv Tin-Hungh bun jaaix jiex benx maanc muotc zoux da'yietv. Mbuo zoux da'yietv nyungc dongh jaaix jiex bun Tin-Hungh. Tin-Hungh zeix daaih naaiv maanc muotc naaiv mbuo jaaix jiex. Wuov nyungc ninh puix naaic deix saeng-kuv ndongc naaic nyei longx, goux ndongc naaic longx. Ninh maiv oix aengx gauh goux longx mbuo fai? Maiv gauh puix longx mbuo fai? Naaiv mbuo gorngv, mbuo mangc taux naaiv haih tengx mbuo haih hingh duqv kuonx hnyouv nyei. Tin-Hungh yaac heuc mbuo mangc taux lomc nyei biangh, lomc zaangc nyei biangh yiem 28 taux 30 yiemc. Meih mbuo weic haaix diuc laaix lui-houx kuonx hnyouv? Hnamv mangc gaax lomc nyei baengh horpc biangh hnangv haaix nor ziangh. Biangh maiv zoux gong, maiv baeng suiz ndaatv ndie. 29. Mv baac yie mbuox meih mbuo, liemh Saa^lo^morn Hungh ndongc naaic duqv zoih yaac maiv maaih zorng-zuqv longc yietc dorv naaiv deix biangh nzueic. Lomc nyei miev ih hnoi ziangh, njang hnoi kou nqaai zuqc douz buov. Mv baac Tin-Hungh zorng miev nzueic. Wuov nyungc Tin-Hungh gauh zorng meih mbuo maiv zeiz? Meih mbuo sienx duqv hei. Hnangv naaiv mbuo buatc taux mv douc Ging-Sou, Tin-Hungh heuc mbuo mangc lomc zaangc nyei biangh tengx mbuo haih hingh duqv jiex kuonx hnyouv nyei sic. Lomc nyei miev, ih ndorm nqoi, ih dangh hmuangx hnangv kou mi'aqv, nqaai mi'aqv, nyauv mi'aqv. Ih hnoi nqoi, njang hnoi jouh mi'aqv, kou ndortv nzengc mi'aqv. Tin-Hungh zungv zorng duqv ninh mbuo ndongc naaic nyei nzueic. Liemh Saa^lo^morn Hungh zoih jiex wuov dauh hungh diex yiem naaiv lungh ndiev zungv maiv maaih zorng-zuqv longc yietc dorv deix biangh nzueic. Tin-Hungh, mbuo buatc taux naaic, biangh nyei hnoi-nyieqc ndongc naaic nor naaiv, ninh zorng duqv ndongc naaic nyei nzueic. Hnangv naaiv mbuo buatc taux gorngv mbuo baamh mienh, Tin-Hungh ninh zungv oix gauh zorng mbuo gauh longx, gauh longx jiex ziex gouv naaic deix biangh. Hnangv naaiv mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh zorng duqv ndongc naaic nyei nzueic. Yiem naaiv mbuo dauh dauh yaac maaih mbuo zuqc jienv nyei. Ih ndorm mbuo daaih zoux leiz-baaix, mbuo hnamv jienv oix zuqc nzueic jiex deix mbuo houz. Yie yaac hnamv jienv yie oix zuqc dongh wuov longx jiex deix mbuo houz. Mbuo mingh naaiv mingh lorz lui-houx naaic, mbuo ginv longx nyei zinh ndaangc. Mbuo buatc nzueic mbuo ziouc maaiz, ginv longx jiex nyei jaax nyei deix maaiz daaih naaic, mbuo haiz kuonv nyei gau, buatc nzueic gau. Mbuo zuqc jienv naaic mbuo yaac haiz nzueic nzengc. Naaiv Ging-Sou gorngv, maiv maaih yietc deix longc, yietc dorv Tin-Hungh zeix daaih deix, Tin-Hungh zorng daaih deix njang-laangc. Hnangv naaiv mbuo gorngv, Tin-Hungh zeix duqv mbuo maaih sin, ninh yaac haih zeix duqv maaih lui-houx bun mbuo zuqc. Mbuo mv zuqc nzauh, mv zuqc kuonx hnyouv. Gamh nziex gorngv maaih lui-houx zuqc, gamh nziex gorngv maaih hnyangx nyanc. Hnangv naaiv Tin-Hungh zungv oix zorng mbuo, weic zuqc mbuo gauh jaaix jiex naaic deix biangh, zeiz nyei fai? Tin-Hungh zeix mbuo daaih benx da'yietv yiem maanc. Tin-Hungh funx mbuo jaaix, funx mbuo, ninh funx mbuo jaaix, ninh zungv hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh. Hnamv gau, siang siev jienv ninh nduqc dauh nduqc dorn zeix daaih bun mbuo lungh ndiev mienh, zuqc daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Hnangv naaic ninh hnamv mbuo ndongc naaic, ninh siang siev jienv bun ninh nduqc dorn daaih weic mbuo. Aengx maaih haaix nyungc Tin-Hungh siev duqv bun mbuo? Yietc zungv maanc muotc yiem naaiv lungh ndiev Tin-Hungh zeix daaih yiem mbuo naaiv ndau-beih maaih nyungc Tin-Hungh bun mbuo. Naaiv deix yietc zungv maanc muotc Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo nzengc mi'aqv. Tin-Hungh zorqv bun mbuo, ceix bun mbuo mi'aqv. Yiem ninh nduqc dorn zungv bun mbuo mi'aqv. Hnangv naaic maaih nyungc Tin-Hungh siev duqv bun mbuo? Maiv maaih yietc nyungc oc. Mbuo hnamv mangc gaax mbuo baamh mienh. Se gorngv mbuo maaih yietc dauh dorn fai yietc dauh siev, mbuo siev duqv bun yietc laanh mienh fai wuov buonc mienh, hnamv daaih mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx ga'naaiv mbuo zungv siev duqv bun ninh nzengc. Hnangv naaiv mbuo gorngv mbuo baamh mienh waaic ndongc naaic hnyouv, doqc ndongc naaic mbuo zungv hiuv duqv bun longx nyei ga'naaiv fu'jueiv. Fu'jueiv tov mbiauz, mbuo maiv zeiz gorngv bun naamh doqc. Fu'jueiv tov njuov, mbuo yaac maiv zeiz mingh zorqv la'bieiv bun ninh. Ging-Sou gorngv, hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh dongh hnamv mienh wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, longx jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, baengh fim nyei Tin-Hungh. Ninh zungv siev duqv bun ninh nduqc dorn mbuo nor, yietc zungv maanc muotc yiem naaiv baamh gen ninh, yietc zungv yiem tin-dorngh nyei. Ninh naaiv oix fiev yietc nyungc gorngv ninh duqv mbuo. Mbuo benx zuqc ninh naamh nyouz, mbuo duqv nzipc Tin-Hungh nyei jaa-dingh. Ging-Sou daaih hnangv nor gorngv. Hnangv naaic mbuo duqv gorngv Tin-Hungh maiv oix fiev yietc nyungc. Yiem Lomaa Sou da'8 zaang 32 yiemc, mbuo lomh nzoih dongh jienv gorn daaih doqc. Lomaa Sou da'8 zaang 32 yiemc hnangv haaix nor gorngv mbuox mbuo. Mbuo koi, yie zuov jienv mbuo koi. Lomaa da'8 zaang 32 yiemc, Ging-Sou oc. Mv yiemc Ging-Sou za'gengh orn duqv mingh hnyouv, za'gengh longx haic, gengh gorngv duqv mengh nyei mbuox mbuo. Lomaa da'8 zaang 32 wuov yiemc. Yiem wuov 1663 wuov yiemc sou. Koi duqv nzengc oc, mbuo mingh. 32 yiemc, Tin-Hungh liemh maiv nzaeng ninh ganh nyei Dorn, zungv bun ninh weic mbuo zuangx mienh siev haic. Hnangv naaic ninh zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo. Ninh maiv zeiz oix zorqv maanc muotc baeqc baeqc ceix bun mbuo fai? Douc Ging-Sou ninh mengh nyei mbuox mbuo, Tin-Hungh zungv siev jienv ninh nyei nduqc dauh nduqc Dorn ceix bun mbuo. Hnangv naaic ninh maaih haaix nyungc ninh maiv bun duqv mbuo, ninh maiv korv-fiqv oc. Ninh zorqv ninh maanc muotc dongh ninh zeix daaih yiem naaiv baamh gen ninh maanc muotc baeqc baeqc ceix bun mbuo. Baeqc baeqc ceix bun mbuo, kungx bun mbuo hnangv zuqc gorngv jiex zingh jiex nyaanh maaiz, mv zuqc mingh bietv. Hnangv mbuo oix nyanc orv oix mingh nyanc orv, mbuo ih zanc naaiv mbuo oix zuqc maaih nyaanh maaiz, mbuo cingx daaih mingh lorz duqv nyaanh, maaiz duqv daaih nyanc orv. Mv baac maanc muotc Tin-Hungh zeix daaih yiem wuov naaiv baamh gen mbuo mv zuqc lorz yietc cin yietc cun nyaanh mingh maaiz. Tin-Hungh baeqc baeqc ceix bun mbuo. Hnangv naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei. Hnangv naaiv mbuo maiv oix zuqc kuonx hnyouv. Tin-Hungh zungv ceix ninh nyei maanc muotc dongh zeix daaih yiem wuov naaiv baamh gen bun mbuo duqv nyanc duqv hopv. Mbuo maaih saeng-kuv mbuo yungz daaih, haaix zanc ngorc mbuo zorqv daaih daaih nyanc. Maaih deix mbuo yiem ninh saau lomc nyei mienh mbuo mingh wuov gengh zorqv, yaac maiv maaih dauh gorngv naaic mienh zorqv nyei. Tin-Hungh baeqc baeqc ceix bun mbuo mi'aqv, mbuo zorqv naaic maiv maaih dauh gorngv. Hnangv naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo maiv oix zuqc kuonx hnyouv. Hnangv naaiv mbuo haih dorh naaiv tengx mbuo hingh jiex kuonx hnyouv nyei sic. Mbuo oix zuqc hnoi-hnoi njien-youh nyei yiem naaiv seix zaangc. Tengx mbuo haih hingh jiex kuonx hnyouv nyei sic se mbuo oix zuqc hnoi-hnoi njien-youh nyei yiem naaiv seix zaangc. Hnangv jangx gorngv jiex daaih, mbuo maiv dungx mingh lorz naaiv lorz wuov, jiex daaih nyei sic lorz ih zanc nyei sic, mingh lorz nqa'haav nyei sic, gengh cuotv nyei sic zorqv daaih nzauh zoux ih hnoi. Ih hnoi mbuo oix zuqc njien-youh, mv baac mbuo zorqv ziex nyungc daaih hnamv hnamv zoux mbuo ganh nzauh gorx nzauh. Ziouv gorngv ih hnoi maaih ih hnoi nyei sic nzauh. Yiem wuov 34 wuov yiemc Ging-Sou, Matv^taai oc. Jang mbuo doqc Matv^taai Sou 34 wuov yiemc. Weic naaiv meih mbuo maiv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Njang hnoi nyei sic maaih gaux njang hnoi nyei nzauh. Lorz hnoi maaih lorz hnoi nyei sic nzauh gaux aqv. Mbuo hnoi-hnoi nyei njien-youh yiem, maiv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Mv baac mbuo zorqv ih hnoi njang hnoi 20 hnyangx, 30 hnyangx, deix nzauh mingh taux 70 hnyangx nyei sic. Maaih deix zungv nzauh mingh taux jomc seix zaangc nyei jauv, nzauh mingh taux mbuo nyei maengc jomc hnoi, jomc wuov zanc, nzauh taux mbuo guei seix nyei ziangh hoc mingh, mbuo ba'laqc nzauh duqv go, nzauh duqv ndaauv cun zeiz fai? Janx waac gorngv lorh baav saah. Mbuo mv gaengh daic, mbuo ih zanc mbuo zoux loz henv gau, zoux lunx nyei, 10 lengh 20, 30 hnyangx, mbuo zungv lorz mingh taux nzauh mingh taux mbuo nyei seix ziouc hnoi. Maaih mienh mv gaengh daic nyei ziangh hoc lorz benv daaih gapv ziangx benx nzoih an jienv. Hnangv naaiv mbuo gengh ba'laqc kuonx hnyouv mingh go dongh nzauh, sic hnamv duqv mingh go. Maaih deix zungv gaengh daic mingh ceix ziangx zouv an jienv. Hnangv naaiv mbuo buatc taux gorngv yiem naaiv seix zaangc, mbuo sienx gorngv gengh maaih nyei mienh kuonx hnyouv taux naaic, mv gaengh gorngv zuqc daic benx ziangx benv an jienv, gapv ziangx, mingh ceix ziangx zouv an jienv. Yiem nyei seix yie buatc jiex i laanh i dauh mienh, yietc dauh se mingh haaix, ninh corc henv nyei, mv baac ninh heuc ninh nyei dorn-jueiv ninh njoux benv daaih cuotv ziangx gapv ziangx longx nyei an gorngv. Liuz yie buatc maaih dauh ong yiem, yie mbuo jiex gauh mangc, mbuo jiex muoz-tongc, mbuo jiex mbuo nyei loz-gueic, mv baac yietc dauh zoux sai ong. Ninh gaengh gorngv zuqc, ninh heuc ninh ganh yaac mingh ceix, heuc ninh guangc-fun yaac tengx jienv ninh ceix ninh zouv. Yiem hnangv naaic ninh ceix daaih jienv, dorh ninh daic nyei ziangh hoc mienh dorh benv, zorqv dapv yietc benv dorh ninh lorngx nzuiz bieqc wuov gu'nyuoz buonv jienv, buatc gaengh, zoux gaengh duqv mi'aqv. Hnangv naaiv mbuo hiuv duqv gorngv maaih mienh, mv daan maaih mienh hnangv, mbuo hiuv duqv gorngv maaih camv nyei ih zanc mbuo sienx jienv naaiv, mv baac maaih deix zungv nzauh taux mbuo seix dongh ih zanc. Hnangv naaiv mbuo hnoi-hnoi oix zuqc nzauh ih hnoi nyei sic hnangv, maiv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Ging-Sou hatc taux maiv dungx nzauh njang hnoi hnangv, mv baac maaih deix zungv corc nzauh jiex mingh ziex ziepc hnyangx, nzauh jiex mingh taux mbuo seix dongh hnangv naaiv nor go. Hnangv naaiv mbuo buatc taux gorngv mbuo za'gengh ba'laqc nzauh duqv go, kuonx hnyouv hnamv mingh duqv go haic. Hnangv naaiv nor zoux hoic mbuo oc. Hnangv naaiv mbuo hingh kuonx hnyouv nyei sic, mbuo ih hnoi mangc ih hnoi nyei sic. Ih hnoi maaih njien-youh gunv njien-youh, ih hnoi nzauh nor gunv nzauh, maiv dungx dorh njang hnoi nyei daaih nzauh caux jienv. Mv dungx dorh da'nyeic hnyangx, 10 hnyangx nyei sic daaih zoux yietc hnoi nzauh. Yietc hnoi ganh nzauh hnangv zungv gaux aqv. Aengx dorh da'nyeic hnoi daaih 10 hnyangx nyei ziangh doic mienh nyei sic, wuov ndaangc nyei sic zungv maiv zeiz mbuo nyei sic, mbuo aengx dorh daaih nzauh caux jienv nor, zungv nzauh daic. Nzauh nzauh za'gengh daic, mv zeiz gorngv mbuo ganh gox daic. Hnangv naaiv mbuo buatc taux gorngv nzauh nyei jauv, mbuo maiv haih longc za'eix daaih tengx mbuo hingh nor. Maaih mienh gengh nzauh ziangh seix mienh, weic zuqc ninh mbuo maiv za'eix. Hnangv naaiv mbuo hiuv duqv gorngv Yesu nyei maaih Ging-Sou njaaux mbuo, Ging-Sou mbuox mbuo haih hingh jiex kuonx hnyouv nyei sic. Ziouv, maiv dungx nzauh njang hnoi nyei sic, weic zuqc mbuo maiv hiuv njang hnoi nyei sic. Njang hnoi mbuo aengx ziangh nyei fai? Mbuo hiuv duqv gorngv ih hnoi mbuo ziangh jienv, hiuv mbuo ziangh jienv naaiv. Mbuo mv hiuv mbuo nzauh, aengx nzauh njang hnoi sic, hiuv duqv gorngv naaiv njang hnoi mbuo corc ziangh nyei fai? Se gorngv mbuo ih njang hnoi mbuo ziangh, mbuo ih hnoi mbuo ziangh jienv naaiv, mbuo zorqv njang hnoi nyei sic mbuo nzauh, mangc ziangh hoc hnangv. Ziouv gorngv ih hnoi mbuo ziangh jienv funx benx setv mueiz wuov hnoi. Jienv haic bun mbuo, se gorngv mbuo ih hnoi Ziouv Yesu nzuonx daaih, meih duqv mingh tin-dorngh nyei fai? Se gorngv mbuo dorh kuonx hnyouv seix zaangc nyei jauv daaih nzauh, zoux bun mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh, namx hnyouv ndortv hnyouv. Se gorngv ih hnoi ih zanc Ziouv Yesu njiec taux daaih zipv mbuo, mbuo ganh naaic mbuo duqv mingh tin-dorngh nyei fai? Se gorngv ih hnoi mbuo, Ziouv Yesu nzuonx daaih mbuo mingh buangh Ziouv, yiem Ziouv nza'hmien, meih gorngv mbuox, meih gorngv haaix nyungc mbuox Ziouv? Se gorngv Ziouv Yesu paaiv jienv meih nyei gong bun meih yiem naaiv, ih hnoi maiv gaengh zoux duqv ziangx, mingh taux Tin-Hungh wuov, meih hnangv haaix nor mbuox Tin-Hungh? Hnangv naaiv mbuo oix zuqc hiuv gorngv ih hnoi benx setv mueiz wuov norm hnoi, yie oix mangc gaax yie horpc zuqc zoux haaix nyungc maaih lamh longc nyei gong, jienv jiex nyei gong, horpc zuqc kuonx hnyouv haaix nyungc. Gauh jienv bun mbuo, mbuo kuonx hnyouv, dorh daaih hnamv dorh daaih corng Tin-Hungh nyei gong, Ging-Sou nyei waac longc jienv mbuo corng Tin-Hungh nyei waac. Mbuo maiv dungx dorh baamh gen daaih kuonx hnyouv bun mbuo bungx lorz bungx ndortv Tin-Hungh nyei waac. Oix zuqc buangv hnyouv ih hnoi mbuo maaih nyei, maaih nyanc maaih hopv maaih lui-houx gaux zungv oix zuqc buangv hnyouv. Mbuo cuotv seix maiv dorh haaix nyungc daaih, mbuo nzuonx seix maiv haih dorh haaix nyungc mingh. Mbuo maiv horpc zuqc kuonx hnyouv. Hnangv naaiv mbuo maaih nyanc maaih hopv maaih lui-houx gaux zungv buangv hnyouv. Sou yiem Motv^taai mingh, mbuo cuotv seix haih gaengh mingh daaih, mbuo maiv haih dorh gorngv nanv jienv jiex ndunh jiem nyaanh cuotv seix. Mbuo nzuonx seix yaac maiv haih dorh gorngv dorh jienv jiem, dorh jienv nyaanh mingh, dorh jienv biauv, dorh jienv cie mingh. Cuotv liuz buov ndau wuov nyaanh zeiv biauv, zeiv nyei cie. Mbuo maiv haih longc. Hnangv naaiv mbuo buatc taux gorngv tengx mbuo hingh seix hnyouv, bun mbuo duqv buatc taux norqc, bun mbuo duqv buatc taux biangh, dongh zorng daaih naaic sueih. Mbuo baamh mienh se jaaix jiex, Tin-Hungh zungv oix gauh zorng longx mbuo, hiuv maiv bun mbuo ngorc daic. Ih ndorm setv mueiz Ging-Sou mbuo mangc, bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem 33 yaac Ging-Sou. Gauh longc jienv jiex meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Naaiv deix yietc zungv ga'naaiv ninh ziouc jaa tipv bun meih mbuo. 33 naaiv yietc Ging-Sou, mbuo mangc gaax jaa tipv naaiv joux waac maaih haaix nyungc. Jaa tipv, se leiz Ging-Sou gorngv Tin-Hungh nyei maanc muotc yietc zungv Tin-Hungh zeix daaih wuov, Tin-Hungh ceix nzoih bun mbuo maaih nzoih mi'aqv. Se gorngv mbuo bun Tin-Hungh zoux da'yietv, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux, Tin-Hungh aengx jaa tipv bun mbuo hnangv. Mv zeiz gorngv naaic Tin-Hungh ceix bun mbuo, mbuo mv gaengh maaih Tin-Hungh aengx jaa, aengx ceix bun mbuo fai? Tin-Hungh zungv bun ziangx mbuo mi'aqv. Hnangv jangx Ging-Sou Lomaa Sou gorngv, ninh zungv siev jienv ninh ndoqc Dorn bun mbuo mi'aqv. Ninh zungv zorqv maanc muotc daaih ceix bun ziangx mbuo mi'aqv. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux, dorh Tin-Hungh daaih zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei ziangh seix zaangc, liuz mbuo ziouc duqv Tin-Hungh jaa ceix fuqv bun mbuo. Jaa aengx maaih camv faaux hnangv. jaa tipv bun mbuo hnangv. Mv zeiz gorngv mbuo gaengh maaih bun mbuo, mv zeiz. Mbuo dauh dauh maaih jienv dongh ih zanc. Hnangv naaiv bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei seix zaangc, zorqv mbuo nyei yietc zungv kuonx hnyouv nyei sic bun Tin-Hungh tengx mbuo benx. Maaih deix mbuo kuonx hnyouv, zorqv kuonx hnyouv sic daaih tor jienv, an jienv mbuo nyei hnyouv maiv bun Tin-Hungh tengx mbuo benx, hoic mbuo ganh kouv jienv yiem. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, yiem wuov Cong-Mengh Waac 12 zaang 25 yiemc gorngv, mienh hnyouv nzauh faanh haiz hnangv ga'naaiv hniev ngatv jienv hniev nyei, mv baac yietc joux longx nyei waac bun mienh hnyouv longx. Yietc zungv longx nyei waac yiem naaiv lungh ndiev maiv maaih haaix dauh maaih longx nyei waac. Kungx Tin-Hungh nyei waac longx jiex, haih tengx duqv mbuo hnyouv kuh yiem. Hnangv naaiv mbuo haih oix duqv longx nyei waac, mbuo zuqc doqc Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac, mbuo ziouc haih duqv hnyouv longx. Matv^taai Sou 11 zaang 28 yiemc, meih mbuo haaix dauh hnamv nyei ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv, yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Singx Nzung Sou 55 zaang 22 yiemc, zorqv meih mbuo nyei kuonx naaic bun Ziouv, ninh zungv oix baav jienv meih mingh taux yietc liuz, maiv bun kuv mienh ziux ndaangc. Bide Sou, da'yietv Bide 5 zaang 7 yiemc, oix zuqc zorqv yietc zungv you-nzauh guangc bun ninh, weic zuqc ninh goux jienv meih mbuo. Tin-Hungh maiv bun meih mbuo zuqc nzauh jiex ndaangc jiex jaax. Tin-Hungh oix goux jienv mbuo, beu jienv mbuo, dongh mbuo maaih nyei nyungc-nyungc, Tin-Hungh oix tengx mbuo. Tin-Hungh goux jienv mbuo. Yiem E^fe^so Sou, Fi^lipv^poi 4 zaang 6 taux 7 yiemc, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei meih mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx. 7 yiemc, Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh zungv hnamv maiv zaaic nyei baengh orn, ziouc beu jienv meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, weic zuqc meih mbuo caux Giduc Yesu dongh ziangh. Ging-Sou mbuo mienh nyei hnangv naaiv mbuox mbuo, yiem seix zaangc mbuo oix zuqc jouh kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh mbuo baamh mienh hnamv maiv zaaic nyei baengh orn caux hnamv nyei jauv, tengx jienv mbuo. Nyungc-nyungc sic mbuo bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyungc-nyungc hnamv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo. Mbuo zoux nyei sic, mbuo hnamv nyei jauv bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo ziouc maiv zuqc nzauh, maiv zuqc gamh nziex njang hnoi nyei sic, seix zaangc nyei jauv. Mbuo maiv zuqc kuonx hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh, dongh hlo jiex nyei Tin-Hungh, hlo jiex nyei Ziouv. Ging-Sou gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo maiv horpc zuqc kuonx hnyouv hnamv maiv sienx wuov deix. Ga'nyiec maiv sienx nyei mienh, zeiz nyei fai? Maiv sienx nyei mienh, ninh mbuo zaangc nyei mienh, se ninh mbuo zaangc nyei miuc-fangx. Ging-Sou gorngv ninh mbuo nyei miuc-fangx naaic maaih i norm normh mv baac maiv haih muangx, maaih i norm m'zing maiv haih mangc, maaih mba'zorng mv baac maiv haih hngongx nziaaux, maaih nzuih baengx mv baac maiv haih gorngv waac, maaih i jienv buoz maiv haih zoux haaix nyungc, maaih i jienv zaux yaac maiv haih yangh. Naaic ninh mbuo sienx maiv sienx nyei mienh, ninh mbuo zaangc miuc-fangx mienh, ninh mbuo horpc zuqc nzauh. Ninh mbuo nzauh kuonx hnyouv nor horpc haic aqv. Zeiz aqv. Weic zuqc ninh mbuo nyei zienh maiv tengx ninh mbuo. Mv baac mbuo Yesu mienh nor, mbuo nyei Tin-Hungh hnangv haaix nor? Mbuo nyei Tin-Hungh se dongh zeix maanc muotc wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo nyei Tin-Hungh se dongh ziangh nyei Tin-Hungh, nangh nyei Tin-Hungh, mingh daaih nyei, mingh daaih daaih nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh dongh yietc liuz yiem a'hnoi ih hnoi maiv haih goiv yienc, jiez gorn yaac setv mueic wuov dauh Tin-Hungh. Ninh zoux gorn yaac zoux setv mueic nyei Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh ninh dongh zanc yiem gormx lungh ndiev yiem caux meih yaac caux yie. Hnangv naaiv mbuo nyei Tin-Hungh dongh haih nangh longx nyei Tin-Hungh. Mbuo nyei Tin-Hungh dongh zoux yangh gen nyei Tin-Hungh yaac zoux yangh gen nyei Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo horpc zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo nyei Tin-Hungh dongh goux duqv mbuo longx nyei dauh Tin-Hungh, hemx jiex nernh jiex nyei Tin-Hungh, dongh zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo bungx hnyouv bun mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo maiv zuqc kuonx hnyouv haaix nyungc. Tin-Hungh dongh maaih lingc haih dingc mbuo duqv mingh tin-dorngh fai ndortv deic nyuoqc, se yiem Tin-Hungh ganh. Maiv haaix dauh haih bun paaiv mbuo. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh se dongh ih zanc mbuo ziangh jienv norm orv sin, Tin-Hungh yaac zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo nzuonx seix fai mbuo duqv mingh taux tin-dorngh, Tin-Hungh yaac zoux mbuo nyei Ziouv. Tin-Hungh zoux yangh gen nyei Ziouv yaac zoux yangh gen nyei Ziouv. Hnangv naaiv mbuo funv bungx hnyouv bun mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh dongh yietc liuz caux mbuo yiem wuov dauh Tin-Hungh, ih zanc caux mbuo yiem, aengx caux nqa'haav yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Aamen. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, haih hingh jiex mbuo nyei sic tin-dorngh, dongh mbuo duqv haiz nyei waac, zuqc dongh ei Ging-Sou nyei waac deix mbuo dorh daaih zaangc jienv hnyouv, dongh ei ganh nyei eix gorngv daaih maiv horpc nyei deix bun mbuo, mv dungx lorz.